Fáilte romh láthairteachta Dín spidéal an seo Stiúideo Cuan. Tá sé de frihléid am a bheith a ggóilúdar bhrá an seo cóilúdar Cheoil. Cuireann tús inis agus muid a féchant amach ar chuan na Gaillimhe le Cuan an Cheoil.
Idir chonach lain agus ola. Tá muid a búile ceol le chéile, tá sé go deas. Sibh bheithin seo, Síle Denvir, Barry Kerr, míle fáilte róibh chuig cuan an cheoil. Gur míle maith Liam tá sé go háil in a bhain seo. Tá sé riáil in a bheith sitin seo libh agus just a mothú na rihimecha. Tá sé just go háil in ar fád. A cháirde seo cuan an cheol, sáis córá ceolmhar atá gceist. Ba muid a labhairt ach ba muid a denna ceoil agus tá muid a chamad sáis nádúrtha más féidir, ní féidir éile ó nádúr stochan ar ire ach tá muid a chamad nádúras, tá muid a pitseáil isteach na nótaíos na tuairimí. Cad faoi órán na híle? Gasún nach lumpéidir? Duine mé? Tríar mu Johnny seo go féidir. Cáin des doracha, brónach, le túsach ar le rudaí. Deirtu gur cumha siad a gharta. Agus gur ír atá ar bhealach. Agus an té atá rá chasa stoinún té a chum. Tá sé a labhairt le Johnny seoige a bhí ina hir na talún ag an nám agus tá sé gimpéir a scuilisteach a deach na mocht agus tá sé ráhla an scoile cíisteacha. Tá sé an trúbhealach mar ní annach tríver san óran tá róla san réús dóla mis an legan seo bhgéisiir a colm chuireann agus is i gentar chána cheapan cumúntóran. Right. OK, duine mu é. F, yeah. Is a John. Is a Johnny Shoige. Take my Lord. Smatiach the doch sweet Margar tuner eldolish is a shilochran as a mohu legit ampoliday stublan glóra níarc máthúil óragume Is asachta Stiúideo Cuan nó go Gaeltachta Is lárna bhairach se fuair a mena páféir snach mé bhí sásta is chuan mansiú ach ní bhair a mefir a gréad bíán lásin ach ma bhean sa má fáistí bheith má findú ó tá me tar seach a sciúr a fánta a bírí áirí ó Savistar Chais Anwar Kausalan Sniglageran Yarni Smooth
ach mór an glú go bhfuil charna nad san a lán Mar gar te sibirach te skeven na imara na na morning star no de heil sin an the wandering Sheif is a húdir Mar der siader omsa Nur nach bhfuil sí posta ege Mr. Jais Barry, shine port on the. Flute. Will a flute to good? Will a flute to good? You've said book at the harnett jamach some all Couple of real come in Clancy from Clár agus the Rambles of Venice and Master Rusums. Lovely. Go holding.
sibh go háin. Chum tú iad sin le Liam Ó Maonlaí ba? Aye. Couple of bliana hen. Bhí Barry an fuair dúisiún Gorlálín agus ón Arclan náisiúnta gur raid leis an dúis Liam Ó Maonlaí amach agus chumse tsraith Cheoil. Cinál bunithe an aesthetic atá bhí ag Liam astói mar fuibre mar ceoltóirí mar chumadóir agus sin trífí sin an anáis gon an trúr puibre astói. Trúr smúla rá bhealach. Rósam Bhfuil Clancy agus Seamus Ennis. Agus Seamus, yeah. Bhí sé goil ana meile hiúirt Cheoil Seamus Ennis ach bearta sé gan chuidir. Ennis the Menace. Ennis the Menace. Yeah, agus nach ionintach actually go bhfuil na deonta sin. Ó, tá sé tríochta nach galíntóirí nach bhfuil? Nach bhfuil agus go bhfuil siad an má tá fís agat mar aber nó móthúcháin. Ers cuireann sé crothair rudí scaití go riine go bhfuil buic fointe le baint amachcha astói go gatha tú sí síos agus go dogann sé fócas chuit. Agus amach ar relatív agus líisteach ar rudaí. Tá cínte is deas a rudaí. Mar tá síolcha grathacha inis tá sé deachar an tám a hóigáil agus a tharint amach ó héin astói scaití. Díreach é, má bhíonn tú i do cheoltóir profisiúnta, bíonn tú gafa leis an choramach agus an taistil agus an na gléach na goháin is. Agus na riomhfuist nach stoppen go brach. Na riomhfuist nach stoppen go brach, mar a dúirt an téadúirte. Leis na riomhfuist nach stoppen go brach. So, caiint óráin is sé tusa ach seintúir freisin. Cad a tháinig dúis nó? Na hóran is dús astói. Bhín tám sa tógiún seome tógiú in Indruan me, mas spidalnis, níor tógiú sa spidal me, tógiú in Indruan me. Sna háile in Indruan, síos van seans go an sin, agus bhín gaelachad a bhánig an nám, agus siad a vís na gaelachad of ná dram bhíoch amúne óránichta, gon chuid a smú, go rií yoga. Agus ó bhí muid cheirblion na gaiis chuirtí séis go choláiste lurganú, sé go choláiste chonach le dús sa spidalmuid agus bhíoch de seine bheith fóla mór an ó óránaí áúla patio canháin mar in Iráinán nar chuoinim siar in iséis bhíon tá deara gorin ó bhí muid cheirblion na gaiis. Is chomáile sin bhíoch ceol seasta sa teach, bhíoch an radiocastas siúlas, bhíoch an muid gimach sa gáir le maiad agus bhíoch bhíoch tapenaí go John Beg nó Dolores Kane nó Nancy Griffith ní bhíoch sa beg a bhí meascán Mary, ach san gaelachad a bh hosa mar dús. Agus bhíon ceol an táhachtach agus scoil freisin, bhí Mary Bergen in sichtaisteachchain móna feadóig go chuin uair sa teachtain. Bhíoch mu an bhíoch te cédaí ítach, bhíoch feadóig an ar maidins, bhíoch snáb ein tróna. Ní bhchéan ní heb an grobélan na gail gan na mata behan te cédaín. Agus bhíoch mu asúil go mór le Mary sichtaisteach, agus an sin just bhí me haine ceol a gúnílam. Agus nu bhí me chéad blian na gaiis díorthan bhams méad am cid bhí me dhearra go má labrithe. Agus dúir me gearan ceán na hains mar sin. Agus tá méid an casa fidle bhí me, agus is léir go bhacha me fidle náid cín sé telefísnú a cíns go bhína bhí weim. So hosa me sin agus... So hosa tú leis fidil? Hosa me leis fidil, agus leis bheadóig, agus an sin tháinig an piano ní sin. Agus nu bhí me aon bblion éige sin hosa me a gláiseach, agus bin deile le chuile hort, níor tádal nach a gláiseach ní sin. Hit me rá. Tá rud a cíns méall ar gláiseach nach bhfuil. Tá, táinn sé staachú. Bín sé geirad a chudáma a roiid. Cad a chas i dro a chláirsí thu mar sin? Bhí nóisian am gon cello ar dús. Régur me gear uirla se bhí mór, agus an sin bhí me caiint am mháthir fí lácinn, so sí cid cheappa an chláirseach, so me sin smí áha. Agus an sin hosa me cuimliúir sin, agus margheall gur a coplúir le seile me an nám. Is rud an mhór a uirlis mar sin a cheannacht nó a hairthir isteach sa teach. Inistú an mhór, so siad a rinnemuid thug máthir séir ag Paddy Cafferkey me. Agus sin fear ar na gaileh bhíon donna chláirsí, agus fuaid can ar cís ar fe bliana. Agus thug síisteach i Kathleen Cannon nó Kathleen nach náin me. Agus his man rá le Kathleen freisin búnsa álainn amach samach agus bhí na súla gúnaí le go isteach cinnear sí riamh crostan a ní bhí sí álainn agus just hit man rá leis an uirla sin agus níor stop má hin. Sin
fecim gurbé sin, aber nuair a chuireann tú aithne múnteoir sa tlí sin, go bhfuil go dtit an tú mrá leis an duine. An sin tá sais teige adraibh nach bhfuil. Agus an caidirh sin tá sé thar bheith táhachtach. Cuimní mar sin ní hé an mór an múnteachta ar a gláirteach ach cuoine me gúnaí ar chastra daoine ógarm an tunchar a bhíh daine mar sin na casúir mo gam híl orm. Cináltas an táhacht bhhaine leis cináltas. Bhí an sprí le Kathleen, bhí a téadach go hádan agus bhí an sprí ein, bhí sí gáirí fún bhíocht an na seachtainach í nach hééis mo cleachta dionne agus bhí me anmhail léomh ceol le gúnaí an saitrí bhí se anmhahamas bhí an tasam go máis gur saitrí eile tarsú le sin agus bhí sí má go fum agus bhí an sprí adrin, bhí an sprí. Agus bhí mar fitar mar chéile lean me leis an óraníocht leis an bhfuil acadh stop daoine go réir chéile, chus a chulachan in bhí mu cead blianana agus sin go réir chéile ní bheith fantach an dramar an tíach agus mu dé go bhíh cearnach in cean in anach am gníon seoéis agus míhall dúil agus copta den eile agus ó fáta agus mo chun cáir a héanaan sin daidir se deasnar bhí mu go seach sem go a chuine me leis agus bhí máide mar a chéile mar fitar bhíh mu go serig chois legan agus bhíh mu richt timp a hála níos mógan am agus beidir mocht mu ste chuig nu meid gaitaí. Scuile Chiléin agus roller skates is bhí chulichan dal rodain agus mu gáilí nach níor chu sí íchal de riomhar an óra nach chasa agus is mar sin stóí is fearra go mí mar sin ach dóla mu órain an órain mhórá bhí mu an bheith dónalóí cean ceannas túisce bún sí chuin heappain ceannach go breanús Cúpla láthógann sé an tá cean sin de chasan. Ná bhachar an álam, chuig se copta blian álam agus tógann se copta lá a ráscóir versan nach chuid. Ráscóir, agus my goodness, agus well, cad do hína bheith sin mar caihan do héal, cantú do héal chahabh ná caihan. Sin agus. Míoch comórtais, rib comórtais mar chuid do héal nó? Ní rahan na ríide. Hébid go a héin faoi ma fersantacht ní eil comórtas sé riomh me. Rinne me cáireachtas na bhí mení sóige. Ach an sin bhí neanna nervhíiseach a casa comórtas agus just bhert me gan bach agus ní chuidir brúir éhharm sa máile an erid so ní eich me bhí roiinnig gin neachtas choile bhíon agus bhíon fósagáil ach ní chu meisteach ar comórtas sé riomh. Agus bhí ócáidí go bheith bheith cána a chuirbe. Bhí rud sa bobbal agus bhí bhíoh seansaní in tras an siúd. Ach roiinnig ag an comórtas pan-Celtic freisin or sam líon de gláirseach agus bhíoh comórtas an sin óraníocht leis a gláirseach. Is bhíoh róisí ní hé a moltáireacht an sin, is bhí si thar bheith cinná lom freisin ach nó ní síime behams na comórtas sé riomh. Right. Mar mi sé me héin ní annach an comórtas bhí slógáin le me lingse agus bhí sé bhí réimse cho lehan is slóga go bheith dá meach dá agat bhí comórtas an dait, dá meach rockgrúp agat bhí comórtas an dait, dá meach síma agat in jazz nó folk bhí comórtas an dait agus an sin ceoléin ar fedógstáin nó bárán nó. Agus is tócha gur bé an rud ítach faoi ná dá mefa maga leor ag gomórtas í lein, ag gomórtas bhleach lí go raibhaisteach go chréamh lein agus an sin as sin béid go mefa in gáile nó in nó na ngáil nó i géirí nó i liminach nó agus ar fad ó bheith an an pí a ceoil haint ar a bheitachtáin nó ar. Bhíh slóg ítach ar a gaisin nach mé bhíoh muid a chuiristeach ar scoríochtaí agus i lehéid na rí muid sa monscoil ach ní bhreisiad sin ar nús comórta sé riomh. Níor gang aine goil sós ar stáit agus crack a bhí a gceist a gcónaí. Agus gáirí agus drámaíocht agus bhíoh písaigh cholaghine agus tá na cuimní sin ein na rólaní bhíin na drámaí agus bíon gáirí faoi fós agus na hórainine deolamuid a tám sin tá siad fós ein agus bhí sé intach an tógáil intach a bhí an áíide in seo gan mara. Cad faoí inis go nneanna mis rud a cinnt eile. Nuna muid rud so bhí muid a caint freisin marall aber as Connemara dutse tóigiú Connemaraú agus tá tradiisiún choláidir an seo den dó óránaíocht agus tá stíler le seanóis an seo agus ach tá óráin a heistlíonn timpeall na tíireach freisin ná bhfuil.
sin rud bhfuilán an sí man spirálam órain ón na Gaeltachta eile, spirálam órain as albain freisin, an tradiisiún an omláine agus sto go híal cat am le órain sinna dionam ó go lábhín me tegus go goiste fára go bhíchanach a DCú na seolscoil chathú le clia. Agus is tegus agus duna léchtaí faoin óraníocht a bhím gan chud is mú. Srúnim am frocht is PhD óraníocht agus tá híal omláin cat am a ríide pléile le hórain agus órain chuideachta agus feici a gúnaí an rud a smú haint a bhain mar amná nuair a chluisiint tú óran mar hampla don lóg nó an drain an dain agus go legan ró a géirí agus legan na gurca agus legan na Gunamara, coppla legan na Gunamara, coppla legan na Muo. Má sé an bailach ar fad soas go hill an leis agus go na legan nach sin i legáin agus hebri cid a bhí an faoin ospain sé maonsin a chuí méchtaína teistal agus a chuí méchtaína scapa scéalta agus a chuí méchtaína it's an a caidir lena chéile stóid trí bhean na hóraníochta. An sais saoil a bhí an. Yeah, agus airín scataí níos go bhfuil mar ráthóidcí féidir le órain ón ar gantar hain. Bheith drogal armsa go minic óran na chasa ó cheantar eile go paibí. Fóla méid agus Tá sí dad. Tá sí dám agus hí me síos, hosa me sí síos na bhí méblin ag ráblin ag déis me le altan go minic, déis me le hain agus le dtíine eile as cantrach eile. Agus dólam me coppla ceann na tám sin tá me mo hí bríd ó gníháile in ína ní tán Gláán agus ach ní órainne a chasam go paibli rud táisteach stói a bheith. Until now. Siúl a chuid bí ag lua siúch gan cí gan stad gan fuaidú. Tá ní gairí teoirí ón is a bemar an faoihiú. Mar a bhaí muid rair ceir a chuanta ceol íhanas bailte mhara is a rí nach róir an bhaí daoine an ítón leon. Tam Silan den náide trí gach beirt dánearna mar gur buach agus fáiltíochaí nó a cháirde
Himmahi flyvannar til leve vi an land og i samkjelsjaf henger sinem og sorgen og jeg skriger Snise det kjefose Tasty. Nu heb my rief Liam er bhíoh me tomáins hart luas na fihidí I géistecht leis an óran sin agus na harmonies agus de pucamach le harmoní chachas a gár go menin seán is chachas an éondíle. Oh, dreams come true. Agus ínta chu den nuair a chuirn tú bin daoine a dtíine an a dain armáin lob sa daoine an nach dain armáin lob. Spirálumsa. Tá sé dána aber, tá sé tá. Agus beidir amantí, beidir go meach sin níos fearr dá bhácí amach ach nuair tá sé go deas cínte, tá sé simúla gcónaí. Tá bíonn sé simúla gcónaí, má chluisin tú do chluigeanna sé chur go nach chluiste níos mó. Yeah. Cad faoi an chláirseach mar sin ar? Cad dhéanas go bfuir gláirseach. Casama coppla písa nuacham go má. An bheala písa chum Vincent Broderick an flúiseadóir a séir na Gaillimhe agus lábrethe Phyllis písa chum Josephine Marsh an buscadóir as chun na chláir.
lá brethe faoi héanas faoi waise de Phyllis. Phyllis's birthday. Phyllis's birthday. Sinna tíad a ché. So cad faoi órán eile híle? Good am chola an a chola. Seoín seo. Se. Tá chola go má nach chuil. Tá chola go má tá beban nó Somálein atá 8 mí goisinis so Se. Pigan tú. Níl tá daneach súntrí hinnis le blian. Yeah. Agus an bríonn siad. Aibrian? Yeah. Aibrian. Ifigad a héin fuhab. Yeah. Agus bíon mu a comach carcheán an tros an siúd freisin. Yeah. Is deas an tá cúpla súntrí comach am héin fiúin ní gorá sé aigen agam iad a chuma ach is 6 písa ceol le atá an nach chat. Sean nus go goman siad iad hain. Goman siad iad hain, yeah. Go an teachtarach dá agus. Se agus an mócháin. Yeah, agus stoi go minn de bhir imi freisin mórt má lehas bacolata agus dúá goma. Yeah. It's go bin cuiide á freisin. Go minn an spás sin an nach So cad a chasas tú mar se? Seo hín seo. Hín seo. Ceanna stoi is cuitinta ag an mara agus se le an joíniu go seo hín seo. Gálainn. Seoín seo má sóre má lana má heod gan chealag má chuid gan tilmór Seoín seo nach mór an taine má stórín an leba nach chola gan bro Alannaf mach le ganyairi do chola sé an agus anas gachian da chod am hishe le de hir a gwiard na mana Seoín a lana Achín ré an nearra gomerte Seoiad an neariad a gweach marana Le mian é a harin tisteach sa smór Alannaf mach le gnairi de chola Cheoil agus anas gachian da chod am ishe le de hir a gwiard na mana Seoín a lana ní mór Táid an seo is sa spidéil cúan an cheol ana mo Clár agus tá Síle Denvir agus Barry Kerr i Mahanta agus táid a cainte sa déna ceoil chéile. Tá chláirseach began sin agad. Tá. Chláirseach. Ní Lord sríocha ceithir srang bhí me gur sríocha eile chuir leis go mena túna le go hamhíl. Oh yeah. Agus tá ceanse ní sucra fós ach álan mar uirlis
Fuair me an chláirseach seo ó fáil dúlaí an bhliain se caite, bhí an tám gur me dontas ó Music Network le haid uirlis I cheannacht agus tá ansímam bhí ansímam I riamh sa sean chláirseach, so cluise tú gur tá sé difriúil, sean go mitir atá, so tá sé bunithe ar an sean chláirseach, mar cean chláiste na tríonáide nó Brian mar a chasach ó Carolyn nó na chláirseoirí sin ar fad. So is tradiisiúnán difriúil atá na riire. Go minic casú leis na hingachaíach, ní casan mise le mo chud méidechaí agus tá ansímam sa gláirseach seo maiall ar na hóráin, mar dúir me le ar báil tá ansímam sa tonlachan agus armóin agus rudí eile chluisteil na hóráin. Agus bhí me gearra ceanna go seáil go bhecinn cid bhí man anna dhéanana leis na hóráin. Is tá má fós specha leis agus a méise leis agus go le dahiir, tugann sé písas dó go le dahiir ar leis nó fiúan me sé dúir leis héanaí bíon caiidstrih a chohinn tú leis an uair leis. Agus tá muid fós a gopatéis. Cuairteáin. Sé, díadach é, tá muid mór le chéile nniu cheappain. So trí eile óran leis seo, óran na hescanna an tainnim tar I gceann seo, agus tá go leor legannach I an óran seo, a méarlas an ghailge, tá an brot go leor agus tá fún freisin coitianta go má. So trí eile mar coppla bhérsach ó go bheic muid ceach an éire lein.
manifosta eagrán agus duige manifosta na flor na Nifran mar huege na flahi shaladuzara Tamadin fomachri agus begato So sin íon chláirseach bheag. Sure. Sí difriúil, an difriúil. Tá sí níos mú ná an gná chláirseach bheag. Tá ar na fríide, ar na fríide, rinne Paul chum héin go sonrachaí mar go minic ar na chláirsí sin an tean chláirseach bhíonn siad bhíonn an spásáil is in Améiricaí níos lú. Ach rinne sé sin ceanna tá díadach níos cosú leis a spásáil tar mar chláirseach héin. I dros go féidir dat dul an ceann go ceann eile. Mar nuair bhí me hísaige agus mu a caiinte agus bhí me casa coppla ceanna bhíige agus sin chuine leis go chláirseach héin, bhí sé anna an deachas léimreacht do cheann go dtíon ceann eile. So ceann fao leitháin agus tá man tóí le. Tá na píbaí ag Barry an sin. Gentleman Piper. Ceann eile gan na físaí a chumse go Liam Ó Maonlaí ar bhealach an puibre uasal. Fáilsa. Támuid an seo sa spidéal Stiúideo Cuan sa spidéal mar deireadh agus tá mé ggólódar Síle Denvir agus Barry Kerr. Bhí mé caint le colm mac an iomran láile agus bhí muid a caint faoi a bheith déna ceol ag Socratíí agus conas mar nuair hentar eiscetí an tobar nó nuair hentar eiscetí
cúis eile chun a bheith in na ceoil seachas tíirech bheith sóisiáil nó bheith dul amach gus Is rudan simúla casig sochrid is privilege anna mór a bhíon an nach ha. Agus irtarm gomininic casa ag sochrid a chuí, maiall a gláirseach stoi agus na puipuí freisin bhíon daoine gur puipís na hórain agus na cuinte agus stoi bhfuil cuid ó sin imi ón sochaí orin gohfuil an cuine imi agus an nós amháin leis sin agus goneidín linn sin í thuirtaisteach ar náfrin na sochrid nó seamanna sé blicinn túir seamanna sa bhíonán agus gur tá therapy sin an táhachtach go riine sílim. Agus is privilege a bhanana sin íonna. Is was a chorud rá go daine nom a bheith asig sochrid a chuí ach tá sé mar chuid mórgan in sochrid a chuí baintsechaí na deasganátha. Na príomhheas gan sin gan síl nach bhíon nach méidáide a gobán agus tá ceol agus an drama a chahan an dú leis an geol bín de stithe láir sin agus bín tú breanú ar daine sa lá ar lás bhe agus ar lás measa. Se anna an simúil. Anna imúil agus anna íringe buint leis. Tá. Agus so a híle bhúla muide le chéile trí róisín de butléir a bhín Gaeltachta agus so bhfuil me le róisín tuisgur a bhleanaí a gcuint sa scail chéana agus bhfuil me le láháin or sí tarsús gotí mo Stiúideo bhfuilm go bheicáir cúpla rud agus bhí cúpla uirla sé cé dénta do chluine. Agus is brelam sa bheith a buint glór as rudaí, smáilm an sweet spot áil i rudidir béchan. You know, an glór a bhainteas. Agus so bhí an duine ceart feachtaigh aimsithe céastócha agus anyway, bhí go maith is ní raibh go hulk agus chéidir eile bhí gig ar siúlagain agus thug róisín chuir a ruite techt agus bhí na thuirlaisí glúine seo agus an sin bhí do chláir se chéine agus agus do heil. Agus thug tú leat do heil agus Mishe is mailam sa dollar an státe gan setlist a scrí. Is mailam sa dollar an státe agus an bád a bhrúamach agus fechans cénsáis aimsir bheith a bheits ain agus cénsáis farige atá róin. Agus is breala mé mar sin, snéin slígur fearla mé fi láir a chuir be. Agus bhí tus a sásta techt sa tlí sin freisin so. Séintach agus na thuirla si a bhí dinta ag róisín. Bhí si fád an éagsú na chéile, bhí carsan tuchtbeg chuile fí sacab agus ní raon strochtú ar rud ar fád agus sin ag mén puintí áid a híal ceol. Bhí man a gcónaí fólam, sin rud amháin na haínslam fin geol, ceapan tú gur tú hééis techt ag puintí céint agus beidir gur tú na seasan éháil agus nach chutún an ghiltád níos foiide leis. Achan sin bhí tú ríd rud a céint fóma tú rud a cinú nó casan tú le duine céint agus duine tú ar bhealach tifriúla na éisiú bracha. Tá núméid a chuáid am híal agus aim an núméid sin mar cheannachab marall go honúil agus mé héana go ar státe smailm fehan réití agus is smailm mar dúirtún setras bhám agus fisaham get a go le tarlú. Mar dhéanaan muid gan chuid a smó tá muid gotisteachchan san marall gur thuigmuid in ceols go chuirmuid ar státe sin an múnla atá aine agus bómuid a múnla sin. Tá meas a buint leis nach bhfuil meas ar an loch féchanna seo tá muid chun rud a chuir trasnatí finéis agus dóla me rud cinn an lá sin go bhfuil spás an gon rodile ar freisin an tíir se sin goil ar státe gon fisacha go le tarlú. Nis bhí me scantri agus bugnar cáilú me rihré ach bhí se anna an tainineh mar chuige. Thom túisteachán. Níor mór an rá Ní rá ach mar sin héin le míonach fáin a bhí túáin agus well se is tócha na high points I mo híl se ná na seisiúin. Agus ní fés céir de hálós ó tún goháin go tún eiles na seisiúin agus nó ihe I ggólóidir. Ní léon mar é. Ní léon rud mar é. Agus so is mailim más féidir chuid den atmosfér sin a thuirt ar an státe agus chuige nach féidir ar lí agus an sin níl duinear bis a teomra
fiúin an ceoltóir a bhfuil is ige nó aice cábhfuil mu dal agus tá féidireachtaí iontach an sin. Tá. Ná feicim go bhfuil gitar agat Barry agus béidir go gom buine mit síle rud a cínta dhéanathe. Here's one I didn't prepare earlier. Yeah. This is one I do not know.
Cognac with the gin, Liam. Huh? Get cognac with the gin. Yeah, the cognac with. We was Mali actually. Okay, yeah. Honnig just focal ta actually oran nacham afel bokum mar oran son a chara. Ali Farkature vi for wash eganam. Agus chum sé an pí ceol sin. Behalden, yeah. Bhí tú caint hena rine a bhúin óráin déite agus a bhúin ceol déite agus daine chuige bhaimart cum béidir cén tradiisiú nach daine béidir chuige bhaimart sa ceol. An drama stoi a hóir a móthir. Tá an bheashamar na daine a thugan ceol sin amach a gúnaí agus a thug a síl hain gan cheol, mar ní bhaonnaí freisin. Sure. Cathy Jordan. Na daine sin ar fad a dúirt tamis go le casa ceol agus sin agus chunne siad leis agus rinne siad de. Daine sin ar fad na daine sin a luame marad freisin go háir is mar ní bhaonnaí bhí si an cinálta gúnaí. Duine bhí flathú agus cinálta cuioine mar a bagúnaí. Bhíon an tún chuirge sin arm hain go persanta má bhíon duine mar sin. Yeah. A rí seanna chóras a sé an cináltas nach tá sin níos sin an airgid tá agus tá cuacht a buint leis agus is féidir cináltas ahint agus tú a gháil haar braid duine is súile chuine cíns agus tá maicin tú cináltas tá is féidir leis de lá a umpú nach féidir. Cínte, céad fan céad, yeah. Agus braham go míon golóir go lacht na cheol mar sin, tá sé doscailte mar riine. Se, mar táid a plé le teanga nach bhfuil focail le buint leis go minic agus táid a plé le bheith táid a plé leis an bhírinne sin go bhfuil mit Gaelta a leog Gaelta le chéile agus chuileneach beir lí táid Gaelta le chéile agus Bhí cúpla versan sin san seohín se hómarheol ar an saoil eile nach rá. Na siógaí, ar bhlachan sí tá siógaí geala fá chuon réanear a gimmart a ggóil seohéad an íire de gléchar me lena le míon é a haring sa steach sa lis mór. An chuachtach in óran cho stoi siimplí ar bhealach brahan mu gúil na súntríthe siimplíach, níl siad siimplí ar chuidibe, sílam gúil golóir
tarlús na súntrithe tá sé an dain agus luirtar an dain eile an síl eile an ósnáúthacht go minic in tab bailachas dói gan bháthis déile le imní nó go nahis déile le imní nó go riine déile le imní go fáistí bud a hiicim ag le eile is dói ach tá sé sin an ruin sa geol go generalta agus airí me sin leis gláiseach nó go mór tá hebir go a héin stoi maiall gur sean uim atá an agus sin a bhí weim chláiseach ar an uim sin aige an sean uim in sin an chláiseach sin cid le casa go minic. Ní me héin aroundín. Si me síos casa me couple nót agus tu go fón, tu go óran, tu go rudi ginn am nach rasúle beham leis nach ma chóirtú na tada mar sin. So tá tegan seo áit cín eile. Ag an Barry an fresin common Barry golóir ceol. Ní hé go síon se síos le ceol a chuma ach be se mas a gisnach nó an tí má leis na héanacha agus tu rudi cín agus tu séisteach be fónig agus sinné, so tegan seo áit cín eile cínte. Agus Carolyn nach gur raibh sé cholle sna rahanna chun an nós sinnathú. Se. Agus go minic deir golóir óraníth agus commodóí sin fós rinne me golóir aibre le óraníth as chunamar an drama bhíon fós a comadaí ní chus leiciúr na farta agus támatóige. Agus déir táime sin tá táis na nuchadíis agus tá sé fós a com leis bailléir agus déir sé sin go daint se chola go minic agus go míon an tóran aige. An chéhhaidin eile go míon an fúna agus go míon an tóran aige nó go mín críoch leis agus ghfuil goú sin se leis an óran. Agus déir golóir filií sin freisin go. Agus is toch daon eile nach iad daoine bhína gháilte de cuasaí leis nó péirdé go deirtar má bhíon feibal go tíirchol agus béidir go deach an freigur maidin. A níú sé an muid mór an go nítin is dói ghfuil golóirí ar a tarlús nítin nach an muid snachta go brach. Ach sin gur an sinne tá ceol agus na hóráin agus na nilíocht agus an chroíocht. Ríist agus an ínchin go bhfuil go reinmuid le chéile freisin. Sa rud cinn faoin geol a bhaidan sa stoi, má bhaidan do chud ceol, mas commodóirthú agus má tá tú luite leis a geol. Caiise go maidan tú go brach ar bhealach. Se. Caithe go nnéanaan, Tá pí an seo hain ní hé Carolyn a chud animid ach bailíú sílam go bead na chieftain sa chud an hanimar fáilte i Carolyn. Fáilte i Carolyn. So má tá sé sa siomar tá fáilte ra bheith. Tá, fáilte is fithe.
Studag machri geraite Gerdu aring an wash Drichar blar machri Tane get a faring ra Let it down like you naira Is gedag tu barbera Iria matsvir Níl ní ben í sále na jalach os kynna tale na blabanna norne vín sa faser rein o sjumar viens mogras nir strishi bar berachte Pelin melle nach en jarna Nis a bochel das og met Tsraith chan na fósta Sní brane wade bel me Mor wan me morian A chuis les a storin Den reis a birumsa Ik jane der nacht en donach orin ramlia Istar shach is bronach Hagaim shandonach Madam moron Smagas negatram Hegar kerna bore Min morasa Gaeltachta Tieg farelle posta Skan A cháirde tá mé take chuig deire an Clár
gaban buchas le Barry Kerr agus Síle Denvir as ucht am álainn agus urgóid tacaíocht agus urgóid ceol agus urgóid tsraith agus urgóid tunachar agus chuileú a roint ling inniu chuan an ceol an seo sa spidéal is Stiúideo Cuan fillaríist má héidir an rís tro seo sibh an tachan se chuin bei fáilte roimh agus ba í speisialta eile againn. Go dtí sin slán agaí agus fágamid sibh le pís sin beg óháin le Pipe on the Hob, the Dawn of Dura.